kardom aprang sinal zaman chopar piklo media personnel chum nil chumnal tumang chuphating pen pini ladak MP restaurant mada hotel along nal tum nangkewang pon nal suman aprang si kardom apa na kero pajiro pini nal tu apan nil chum chopha lam the son thoma lam pen se chopha lo kasi keteng sia bangke la hello patumi tarik clear ni nil chum Forum for Hill State Movement panel tum isiareli padoponiklo halabangso rally hut nil tum alonai chutong dun West Karbi Anglong East Karbi Anglong Dima House District pen penangan armu adak bagi tong dun lo risoi jang tu pen chenglok akesara tum do tapan kaprek korti la pen tum same hemprek abha phan ka song hemprek aparman upon that is song alang tum sabi nang song tu ji pupen kiwang aposi aprang sia bangke alang litum upon churopon hitung alang tum kiwang penajok patumi relia bangke nitum pachun pon pemelo la penitum autonomous council upon same Dr. Tuliram no hangapan memorandum pe ji pulo pajirlong lo la pen alang tum masame churonangji atepima Dr. Tuliram no hanga metang banguni sita alang list secretary tum banga thoman banga secretaries do la pen staff do alang tum hadak ni tum dharna do bomahot hadak ni tum rally do bomu na hot alang tum phanang toisi por phai ke thom bak apolo ang tum hadak wangsi nil tum ke mang ditum memorandum alang tum nang deng pamesi hadak same nil tum phanang chichak te kanglo la bang so memorandum pinpura lo ditum jitu ki piapot ang tum ada CM apan Pajerdam populo, Paledam populo, labang so teng si, nitum cincini lo, keteklong lo, labang solo, alang tu madak pidam pitsi, pini abang ke nitum putot, autonomous council long, nitum forum mahin pen hadak nam si, labang solo putot nitum long tulo, alang tu pan ki pialo, alang tu non, hala forwarding a letter pialo, hala CM apan, lasi la sopota men tu makin churo ki papik lo, lasi ong dung, arara tum, lang tum chojejung jepen, alang tum gari motor kangri pen, alang tum kelak pen, keleng pen seta, lahai huya dim bang tum wanglo, atokan open, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, la pen Dima House District pen, atokan open samyang tum cipiduk cipalapsi, rak rally anwangsi, por five cap pen, por five plira citim, ho an samyang tum dak do tipsi, nil tum pen cisong la pen lo, emprega parman, la penitum dak dora perlo la pen slogan sa mehang la perlo lam sa methan la perlo la pen penanga tup ke lam sa nang arjidun lo aposi ala tu aphan nil tum thangka pajin movedelo posa metum lam jong jong seta al tum bangka churo gang tum al tum la puson emprega parman aphan nang ke song dun nang ke tong dun nang ke chingrum dun tek la pening si nang pidun tek apon ala tum man tum churo ji pusi pini la bang somai madal so press media Dia cuma hapon lo, kasi alam tu pancu partik lo. Tapi Sonia lang bang kila pohelo, non. Dia cuma song Christian pelengkang lo, patumi anak bangke. Dia cuma labang so, Forum for Hills Autonomous State Movement along, song Christian bang dia cuma non, kira tuntang lo, cedo tuntang lo, dia cuma claim rapet lo nang, dam rapet lo nang, pu, labang so song Christian dia cuma nang tuntang lo, la song nang taksi, non ong dung song dolang Karbi Anglong la penen. And sales di Mausa long dolang, East Karbi Anglong sami dolang, alang tu pangkat cunuri tujuh pu, je non itu mengklaim bom ke dalam bom malong, alang tu sami putot kewang tupen, itu ngabong so hemprega parman arja rapet, ACP rapet, lapan itu dah klaim rapet dan rapet, tinggi siwet pergi klaim tinggi pansi, alang tu pancurun tu, cuhang itu, cunering tu, song crazy pen non dah do ana song sami ladak, lapan political party sami, BJP punon, Congress punon, CPML punon, lapan kaprek organization punon, lapan individuals, intellectuals atum punon, doctors atum punon, engineer atum punon, sakurial atum punon, businessmen atum punon, lapan kaprek, ketiok atum sedame, nil tumalong, putot, nangi dun Japan, nangi cerap keto dun Japan, cakong orang pen cenglok, bidi sore pen cenglok, doan ketek kere penal tum same, nil tum lo nang cerap nang kita tum tapusi ni tum tuning ripon ingtung labang so media hoi pen lapen son thom ke chokalam bang ke ni tum
nining kiduk pen si tum isi ningi pon itung ningi do kalam thela po hello nil tum patum an song crazy tum ke mangalong emprega ke hangalong lada jai kathar la pen alang le visang ho tum nil tum phananga tok dun thap nange pudun thap nil tum phananga sursa dun thap nanga pinchong dun thap nil tum ar janai hui phang no lap nil tum ar je hui phang no lap nil tum phanang ki putot ki pusit nang ki jim la busona bangke ave dead nang ki pusi nil tum alang tum phan chuning ri banga prek asong gali BJP gali Congress gali CPML gali boss ila tum jong tipji lage jai ka thar la penang li team atum alang li munir atum alang li group atum si lai hu ka tok thap lai hu ni tum panang pudun thap ni tum panang ki run thap ni tum amenang ki run thap amake alang tum jot posi depi la bang so press conference ong jong dam tum alang tum mathanang ye polo nil tum dak forum for hill state movement la bang so bangke nil tum rada phase eklempi longre phase eklempi la pen ladak karbia ke phase eklempi la pen hemprek apan mate autonomous state hemprek article 244A goson sika pen longjiba goson sika pen chun thekchima hala bang so lama lo si ni tum justment ka boripon la pen ke klempon alang tum no sia hok aning intir act mesen goson te alang tum ni tum bang pun thap se ya polo ate alang tum chini ni tum ke claim la pen ke dam al tum thek long la pen chini bon sa melang tum dengune exebune ni tum hoga kam claim apot ni tum ke society mesena society ka pin chong ya pase tum ke claim apan ke boripon bon sa me tum ning hang he etum karbiang bong ning si do ya pan ning hang he etum karbiang ang bong ka ching hon ya pan ning hang he etum karbi ang bong isiwa ar jab ya pan ning hang he isi vet a clay pen isiwa da lam pen isiwa a ke kroy pen la pen ning ang sam pen kidoji ala tum ning hang he pusi nitum chini lo ade social media flooded lo nil tum ladak laba so forum a members atum pat nil pan pen chenglo ndat kedo il tum akote pitor tiso idom akor ingji rita ramsapi idom akote sar johnson be ake hai idom akote sar sonar singh terang ake hai lapan do an atu pan itu pan ki putot pinrem tot lapan itu pan kabonai thap ile tu apan nange pinchon thap image hai goyanta lake nitum ahin ban kala ke choke itu ma society ke me apan kali itu ma society ake chok apan kali in care society apan kali la senil tum pen ning duk chepeklang ning oi chepeklang la puson ang tum tum matha thedet nangji la puson ang tum lem thedet nangji ate bang ka do we tum same la an itu phanang ke tok tum ki jume la an itu phanang ke pudun ke jume aning a chepe rong la pen aning ke chethe la ni tum ke claim along seta jai ka thara pang li team atum group atum alang tum along jitu ke do members atum la hai na ke tok tum thawa pot pini la so press media pen ni tum ning duk chepeklang lo la penon